Вальгіс. Ще. Не бачу розніцы паміж людзьмі ў Беларусі і тых, хто за мяжой. Адзінае, што беларусы, які знаходзяцца ўнутры краіны, яны не могуць выступаць публічна і быць такімі бачнымі, як людзі, якія з'ехалі, і зараз мы павінны быць голасам і тых людзей, якія ва Ўкраіне. Мы белорусы, мирные люди, сердцем отданы. Это дочь моя нарисовала. Так как она видит того человека, который захватил власть в республике. Ну, потому что Александр Лукашенко отобрал у меня мою жизнь, мою страну, ну, то есть отобрал у меня все. А як не выходзіць, калі мы маем свабоду, калі усе людзі ў Беларусі не могуць і не маюць мажлівасці такой? А мы маем, і нам трэба выходзіць. Гэта ануча, гэта лукашысцкая, гэта таго рэжыму, які катуе па цяперашні час беларусаў. І сёння паказаць трэба ўсяму свету карцінку не тую, што рысует Лукашенко, што у нас там пляскі, гулі, усе за бацьку, а паказаць, што супраць. Там што хто пакажа, калі няма. У Беларусі ніхто не пакажа, там зразумела. Беларусі мы прагаласаваць ніяк не можам, і калі мы з'ехалі ў Літву, тут вообще няма выбарчных участкаў. Мы ведаем, што у Беларусі фальсіфіцыруюцца выбары, і таму мы зладзілі вот такую акцыю. Я была палітвязня, то есть помимо того, что у меня забрали голос и посадили на год у турму, зараз я не могу ніяк сказать свое слово, что и как, ну вот как мое мнение никак в Беларуси не учитывается, и мы решили тоже, вот яны там без правилаў робяць выборы, и мы тут зрабілі вот такую акцию, что без правилаў люди подходят и выказывают свое мнение открыто, шчыра. Белорусский народ, так как и литовский народ. Ну, как мы, как и братья. Я много раз был в Беларуси. Хорошие люди там живут. И им надо свободы так, как и нам. Ну, этот ваш, как вы там, батька называете, ну, всем надоело уже. И он такой, как кажется, добрый, когда, ну, типа, ну, говорит, ну, в камеру, а как надо смотреть в детали. И как говорит, ну, такой, как говорят люди, дьявол скрывается в деталях. Жыве Беларусь. Почему вы маску надели? Потому что есть такая у белорусов история с 20 года. Белорусы-котики, у них лапки и когтики. Вот мы решили поддержать эту тему, потому что белорусы-котики тоже, потому что белорусы хорошие на самом деле. А то, что Лукашенко захватил власть в стране, к сожалению, это вот то, что сейчас мы имеем. Мы выходзім на мітынгі кожную нядзелю, каб сусвет і беларусы, якія засталіся дома, бачылі, што мы не спыніліся, мы не перадумалі, мы не перабуліся, мы ўсё так же жадаем, каб Беларусь была вольнай, Беларусь стала дэмакратычнай дзяржавай. Ну чего бояться? Как только мы показываем им страх, вот тут они начинают нами руководить. А ведь на самом деле просто надо дезинфекцией заняться. И в первую очередь в своей голове. А я веру, што перамены будуць і ўсё будзе добра, мы вернемся дадому. Разбуры, турмы, муры.